je vais aller faire une sieste, je suis fatiguée. Oui. Oh, un arbre! Génial, je vais aller voir l'arbre. Je vais pas aller le voir, je vais aller dormir dedans. Ok. Doum, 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 doum. C'est parfait. Tout, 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 tout. Je suis contente que tu sois là aujourd'hui. Tu sais quoi? J'aimerais te dire, comme... Dis oui. Sydney. Et Alice. Moi aussi, j'aime beaucoup regarder le ciel dehors. Est-ce que toi, t'aimes regarder le ciel dehors? Mais vous savez, il n'y a pas juste des arcs-en-ciel dans le ciel. Il y a aussi... des chevaux? Mais non! Des chiens? Mais non! Des oiseaux! Oui, des beaux oiseaux. Il y a aussi le soleil qui brille dans le ciel. Et la nuit, il y a la lune et les étoiles. La lune, les étoiles. Le soleil et les oiseaux. Wow! Et maintenant, j'ai envie de parler de la couleur du ciel. Le ciel peut être bleu pâle. Il peut aussi être bleu foncé. Avec du blanc et du jaune même. Quand le soleil se couche, il y a du orange, du rose,
et du mauve dans le ciel. Et parfois, il y a des nuages dans le ciel. Oh, ils peuvent être roses eux aussi. Magnifique! Aujourd'hui, chez moi, le ciel est gris. Tu veux voir? On sort dehors! Oh, wow, regarde! Les nuages ressemblent un peu à une grande doudou. Parce qu'ils ont l'air doux, comme une doudou. Et parfois, dans les nuages, il y a de la pluie. Alors, ils sont mouillés! De la pluie qui tombe du ciel et qui fait grandir les belles fleurs. Comme ça. Wow! Et les arbres. Comme ça. Quel magnifique arbre! Mais vous savez quoi? J'ai un secret pour vous! Voulez-vous l'entendre? Venez! Savez-vous quel livre c'est? Un livre de chien. C'est la Bible. C'est le livre de Dieu. Il est très précieux. Et dans ce livre, il est écrit que... Ah! C'est Dieu qui a créé le ciel. Oh, wow! C'est Dieu qui a créé ce magnifique, ce beau, beau, beau ciel! Dans la Bible, ce livre-là, c'est écrit que c'est Dieu, avec ses mains, qui a déployé le ciel! Wow! Dieu a créé le beau ciel bleu, mais aussi le beau ciel gris, quand il y a des beaux nuages dans le ciel. Ah, Dieu, il est vraiment très grand et très fort et très puissant pour avoir créé ce beau ciel. Est-ce qu'on dit merci à Dieu pour avoir créé le ciel? Tu peux fermer tes yeux et bien écouter avec tes oreilles, d'accord? Tu fermes tes yeux et tu écoutes. On va dire merci à Dieu. On peut lui parler à Dieu. Il aime nous entendre lui dire merci. Merci Dieu pour ce temps avec les cocos. Merci parce que tu as créé le ciel bleu, le ciel gris, le ciel avec plein de couleurs. C'est toi qui as créé tous ces beaux ciels. Merci parce que tu es fort et tu es puissant et tu nous aimes. Amen. Bonne semaine, les cocos. J'ai très hâte de vous voir pour de vrai. Mais d'ici là, on dit merci à Dieu parce qu'il a créé le ciel. Oui, Dieu a créé le ciel. Dites merci à Dieu cette semaine. Merci Dieu pour le ciel. D'accord?